Head vaatajad, head kuulajad, täna külastame Tartu Ülikooli eetikakeskust. Millega eetikakeskus praegu tegeleb, sellest räägib meile Mari-Liis Nummer, kes on siis eetikakeskuse projektijuht. Mis projektijuht sa oled? No, töönimi on mul selline, et ma olen väärtuskasvatuse kooli ja lasteaia projektijuht, aga lihtsalt öelduna on meie eetikakeskuse kooli ja lasteaia tiimis 3 inimest. Helen Hirsnik, Nele Punnar ja mina ja kõiki siis eetikakeskuse haridussuunalisi tegevusi me veame koos eest siis. Aga sa oled ühtlasi ka kooliõpetaja? Ma olen ühtlasi ka kooliõpetaja, et meie tiimis on kõik inimesed ühel või teisel moel kooliga seotud. Mina olen aastast 2014 tööl Sillaotsa koolis ja olen seal praegu tegev ajaloo ja ühiskonnaõpetuse õpetajana. Nii et sotsiaalainete õpetaja põhikoolil olen ka lisaks eetikakeskuse tööle ja õnn on, et seda siin meil ülikoolis soositakse, et inimesed, kes siit ülikooli poolt aitavad, võivad ka praktikutena kõike seda, mida me siin teeme, rakendada. Väga hea, et teooria ja praktika koos. Mis probleem see siis on, mille peale eetikakeskus praegu kõige rohkem energiat kulutab? Ja aitäh selle küsimuse. Kõigepealt ma tuli meelde, et unustasin täitsa alustuseks, me läksime sinuga kohe siia vestlusest, unustasin tervitada kõiki inimesi, kes vaatavad seda videot selles rubriigis. Head uut aastat enam ei saa soovida, aga siis ma ütlen, et head olevat aastat. Et kui ma selle juurde tulen, mis sa just küsisid, siis võib-olla tulen sellise natuke laiema teema juurde, et viimastel aastatel koolides, lasteaedades on olnud vaja õpetajatel, juhtkondadel, aga õpilastel toime tulla selliste kiiresti muutuvate oludega. Ja kui ma tuleks selle, mis probleemiga me praegu kõige rohkem tegeleme või mis probleemi me kõige rohkem näeme viimastel aastatel, ongi võib-olla see, et kuidas sellises kiiresti muutuvas olustikus, on see siis COVID-kriisiga toimetulek või lausa sel aastal tõesti toimetulek sellega, et võib-olla meie sellise ühiselu alustalaks olevad väärtused, siis demokraatia, sellised ühiskondlikud ja moraalsed väärtused on mitte võib-olla kahtluse alla pandud, aga väga selgeks muutunud see, et need iseenesest nii-öelda ei ole hoitud või arendatud. Seda me näeme Ukraina sõja näitel. Et sellises olustikus on üks suur mure koolidel ja lastedel esiteks see, kuidas hakkama saada, aga ka mingil moel, kui see kriis kestab kaua või selline määramatus siin ühiskondlikus plaanis või globaalses plaanis, et kuidas selle määramatusega toime tulla ja ellu jääda nii, et need osapooled ei oleks näiteks kurnatud neist kiiretest muutustest, sellest kiiresti muutuvast ajast. Ja üks asi, mida me oleme näinud just viimastel aastatel taaskord hästi teravalt on see, et kui koolil ja lasteajal on selged, ühiselt kokku lepitud väärtused, siis nad tulevad paremini toime. Ehk siis eetikakeskus oma kooli ja lasteaia suunal endiselt toetub koolide ja lasteaedade eneseanalüüsi, sellist väärtuspõhise hariduse idee rakendamist, aga võib-olla nüüd viimastel aastatel, kui me räägiks siis probleemikeskselt, oleme me eriliselt abis just nende valikute tegemisel, mis siis peaks lähtuma sellest ühisest organisatsiooni väärtuskultuurist. Neid valikuid tuleb teha, sest muidu me lõpetamegi olukorras, kus õpetaja või õpilane või see koolijuht on täiesti läbi neist muutustest, täiesti kurnatud. Et kuidagi selline vaimse tervise toetamine selle kaudu, et me peame prioritiseerima, aga mille alusel me prioritiseerime, et koolis ja lasteaias me prioritiseerime siis nende ühisväärtuste järgi ja ühiskonnas me teeme neid valikuid ja
lihtsamaid, keerulisemaid otsuseid siis nende põhiseaduse väärtuste järgi. No mis raskeid olukordi on, kus on raske valikut teha? No näiteks võib-olla sellelt juhtimistasandilt ühe näite, et viimastel aastatel on muutunud normaalseks näiteks see, et kui õpetaja jääb haigeks, siis ta jääb koju. See on üpriski oluline, võib-olla COVID ajal me hakkasime paremini märkama seda, et see on ka vajalik, et me ei tule sel puhul kooli. Aga kui me teame, siis õpetajaid ei ole kuskilt lihtsalt niisama võtta selle sama kooli seest. Ehk siis ümbermõtestamist vajab kooli sees selline täiesti praktiline asi nagu asendamiste süsteem. Milline on selline õiglane asendamiste süsteem, mis ühtepidi neid, kes on terved ja seal koolis ja saad seda asendust pakkuda, üle ei koorma või teistpidi ka ei kurna. Ja mis on ka selline asenduste süsteem, et see õpetaja, kes siis tahaks jääda koju kas ise enda pärast, enda tervise pärast või mõne lähedase, näiteks oma lapse tervise pärast, saaks ta julgelt teha, et ta ei kardaks näiteks sissetuleku pärast, ei kardaks selle pärast, et tal on hiljem vaja see asendus kuidagi keerulisel moel järgi võtta ja et ta tunneks, et ta samas ka on nagu lojaalne oma kolleegidele ja oma organisatsioonile. Et ta teeks neid otsuseid õiglaselt. Et juhi vaatest, kui need ühiselu väärtused on kokku lepitud ja ütleme näiteks, et selleks ühiselu oluliseks väärtuseks on teineteisega arvestamine või hoolivus, siis minnes tagasi selle väärtuse juurde, siis sellele väärtusele taandades seda väga praktilist olukorda või sellist nagu igapäeva olulist nagu muret, on väga lihtne otsustada, et mis on rohkem seda hoolivust väärtusena esile seadev valik kui teine. No näiteks selline asenduste süsteem, kus õpetajal on siiski kompenseeritud esimesest haigeks olemise päevast see eemalolek on hoolivam kui see, et ta näiteks saab selle kompensatsiooni alates 3. Või näiteks asendaja vaatest on hoolivam see, kui tema need asendatud tunnid on talle nii lisatasudena hüvitatud, kui ka, et näiteks juhtkond jälgib seda, et talle neid asendatud tunde liiga palju kokku ei koguneks, näiteks ühe töönädala jooksul. Et no näiteks see on üks selline väga eluline näide, kus sellisele ühisele väärtusele taandates on võimalik nagu näha selgemalt seda, et kus on need valikukohad ja võib-olla mida eelistada valikuna. Ja see on, ma saan aru, see on oma selged eeskirjad või selged põhimõtted tulevad, läbimõeldud põhimõtted tulevad alati kasuks. Aga kuidas eetikakeskusel möödus 22. aasta? Ja kui ma mõtlen sellele, mida eelmisest aastast ma kuidagi eriliselt tahaks välja tuua meie tiimi nimel, siis kindlasti seda, et koolide ja lasteaedade huvi oma kooli väärtusarenduse vastu on endiselt hästi suur. Nimelt me oleme aastast 2009 korraldanud hea kool kui väärtuspõhine kool ja hea lasteaed kui väärtuspõhine lasteaed tunnustusprogramme, kus organisatsioonid saavad siis end väärtuspõhiselt analüüsida ja kus neil on ka meie meeskonna ja meie kriitiliste sõprade poolt selline aasta vältav tugi kirjaliku tagasiside ja kohtvisiitide kaudu. Et kui eelmisel aastal meil oli programmi kandideerimine, mis meil on tavaliselt siis kevadeti, siis neid kandideerijaid tuli väga palju ja võib-olla mõnda aega on olnud see nii, et koolid ja lasteaiad leiavad meid kuidagi ise üles. Et väga palju sellist kihutustööd ei peagi tegema. Et üks viis, kuidas näiteks meid üles leitaks, ongi see, et koolivõrgu sees toimub selline kaaslasele õppe ja eeskujude järgi joondumine, et kui näiteks ühes omavalitsuses on üks kool või lasteaed sellest programmist juba osa võtnud, siis tavaliselt need kõrval olevad koolid ja lasteaiad ka tulevad, vaatavad, et me tahame ka ise ennast samal moel analüüsida, tahame samamoodi saada tunnustust, ise aru saada, mis on need eripärad ja tugevused
aga ka tegelikult kitsaskohad. Et eelmisel aastal tuli meil tunnustusprogrammi päris palju koole ja lasteaedu edukalt selle terveaastase protsessi läbis meil 14 kooli ja 16 lasteaeda. Ja eelmisel aastal meil oli võib-olla varasemast siis rohkem rõhku sellisel agendipõhisel arenguanalüüsil. Seda tegid meie edasi jõudnud koolid ja lasteaiad, kes siis vaatasid näiteks klassijuhataja, rühmaõpetaja rolli selles väärtuspõhises koolis ja lasteaias. Et see on selline tore asi. Meil lisandus aasta lõpus, kui me andsime siis tunnustusi enda koolidele ja lasteaedadele, kes tunnustusprogrammis osalesid. Meil lisandus ka üks ekspertkool. Nüüd on meil oma kool, kellel on hästi eriline kogemus Eesti haridusvõrgu ulatuses erivajadustega laste toetamisel. See on Porkuni kool. Et Porkuni kooli sellist kogemust ja nende eneseanalüüsi tasuks meie kodulehele lugema tulla. Aga võib-olla laiemale avalikkusele mõeldud tegevuste osas, mis on ka tegelikult meie sellest väärtusprogrammist tõukuvad, võiks esile tuua meie hea kooli andmebaasi. Et see hea kooli andmebaas on nüüd täitsa avalikult leitav. See tõstab esile siis meie lasteaedade ja koolide kogemust tunnustusprogrammis. Just võttes fookusesse siis nende koolide ja lasteaedade väärtused, tuues sinna juurde nende väärtuspõhise eneseanalüüsi ja sellised head praktikad, kuidas siis sellist väärtuspõhist kooli või lasteaeda luua päriselt. Meil oli veel mitmeid koostööprojekte väljaspool väärtusprogrammi, kus me samuti võib-olla rohkem sihtisime siis sellist hea kooli ja hea lasteaia agendipõhist analüüsi enda mudelite kaudu. Meil on nimelt klassijuhataja eneseanalüüsi mudel ja eelmisel aastal me tegelesime siis selle najal rühmaõpetaja eneseanalüüsi mudeli loomisega, mida me ka siin oleme testinud ja oleme jätkamas selle edasiarendust sellel aastal. Ja tõesti meie enda väljaanded ka, et sellel aastal meil ilmus selline, kuna me saan niimoodi ka näidata seda, et meil ilmus selline raamat, mis on mõeldud lapsevanematele ja õpetajatele lastega lugemiseks, et see on mõeldud lasteaiale ja algklassidele, mis on sulle kallis. Selle lasteraamatu on aidanud meil kirjutada lastekirjanik Tiia Navi, kes oli varem eetikakeskuses meie kolleeg, keda me väga igatseme. Tiia kirjutas selle raamatu koos Kadri Simmiga, kes on praktilise filosoofia professor. Kadri lisas siis nendele laste lugudele reflektsiooni selle väärtuse kohta, mis on mõeldud siis just täiskasvanule nagu meie, et aru saada, et mis on see hoolivus selle väärtusena või mis on solidaarsus või isamaalisus. Et esialgu meil oli planeeritud ja natuke vähem lugusid, aga meie vabariigi aastapäeval Tiia hommikul helistas mulle ja tegi ettepaneku, et kuule, et lisame siia veel ühe loo. Lisame siia loo isamaast ja isamaa armastusest. Ja siis lisalugu tuligi isamaast ja isamaa armastusest siia. Ja kolmanda asjana on siis sellised reflektsiooni küsimused siin, et pärast iga lugu on sellised lastega filosofeerimiseks mõeldud küsimused, mida siis lapsevanem või õpetaja võib kasutada pärast loo lugemist ja oleme kuidagi eriliselt õnnelikud, et lisaks väga heale lastekirjanikule, kes kirjutas selle raamatu, tuli meile ka kampa Elina Sildre, kes on üks praeguse hetke tunnustatumaid lasteraamatute illustraatoreid, et Elina tegi selle raamatu lastepäraseks, et aasta lõpus me saime väga toreda tunnustuse Lastekirjanduse Keskuselt, kes valis selle siis selleks aastaks oma Eesti lasteraamatute parimiku sellisesse messikataloogi. Et loodetavasti sellel aastal meil õnnestub see raamat tõlkida ka ukraina keelde, sest me väga tahaks, et seda raamatut saaks ka keeleõppe eesmärgil kasutada. Eelmisel aastal tegelikult mõeldes sellele keeleõppele, meil selle raamatu planeerimine algas veidi varem, et me juba tegime selle raamatu 2-keelselt tänu meie toetajatele. See on olemas ka vene keeles. Ja see esimene eksemplar läkski tegelikult lasteaedadesse ja laste turvakodudesse ja
lastega tegelevatele organisatsioonidele jagamiseks just 2 keeles korraga, et näiteks seal kümbluslasteaedades saaks selle kaudu toetadagi seda sama eestikeelsele õppele üleminekut meie hariduses. Et loodetavasti meil varsti tuleb siis kolmas trükk ka ukrainakeelsena ja kõrvale, sest meil on ka väga palju Ukraina lapsi nüüd meie haridussüsteemis. No vot, need on need teadad asjad, mida eelmisest aastast kohe esimese asjana tulevad pähe. No mul tekkis see mõte, et see väärtuspõhine tähendab siis kalliks pidav ja hooliv. Kalliks pidav ja hooliv ja, et mul oli nii tore kogemus kevadel, kui meil raamat tuli välja, esimene koht, kus me seda tutvustamas käisime, tegime sellise väikese raamatu esitluse ühes koolis, Tallinna Humanitaargümnaasiumis, kus algklassi lapsed on eesti keele süvaõppel. Ja seda raamatu esitlust viis läbi selle süvaõppe klassijuhataja, klassiõpetaja. Ja nad alustasidki seal omavahel enne, kui veel hakkasime lugusid lugema ja arutlema, alustasid sellest väärtuse mõistest endast, mida saab väga hästi mõtestada ka 7-aastaste lastega. Ja õpetaja üritaski siis küsimustega aru saada, et just eesti keeles, need olid vene kodukeelega lapsed, kes olid esimest aastast pool aastat õppinud siis eesti õppekeelel, küsides neilt, et mida sa oluliseks pead, mida sa enda lähedal hoida tahad, kuni me jõudsimegi selle küsimuseni, et mis on sulle kallis, mis on tegelikult selle sama väärtuse ja väärtustamise nagu sõna tuum. Et panna meid mõtlema sellele, et mis on meie jaoks hea elu ja mis on nii-öelda see lõppväärtus või see lõppeesmärk. Mis on see meie selgitus sellele, et mis on hea elu. Et nii ägedalt see õpetaja viis seda vestlusringi läbi selles ruumis. Et tõesti, ma arvan, et igas vanuses lastega, nii kodus kui ka lasteaias ja koolis saab sellest rääkida. Ja praegu on tegelikult väga oluline ka sellest rääkida. Et see väärtusteadlikkus või selline teadlikkus oma väärtustest, et mis mulle kallis on, miks ma seda kalliks pean, mida ma märkan enda ümber inimesi kalliks pidavat. Et see on hästi, hästi oluline. No see raamat jättis nüüd ekraanilt küll väga hea mulje ja tahaks seda kohe esimesel võimalusel lehitseda. Aga mis ootab teid ees 23. aastal? Võib-olla alustan siis sellest, et kuna Eetikakeskuse peamine tegevussuund on koolide ja lasteaedade nagu nii-öelda selle organisatsiooni tasandi toetamine, et siis, ja seda me teeme peamiselt siis meie väärtusprogrammi kaudu, mida toetab juba 2009. aastast Haridus- ja Teadusministeerium. Et selle aastases väärtusprogrammis on selliste võib-olla nagu nii-öelda uute arenduste või uute asjadena see, et me oleme tunnustusprogrammis eneseanalüüsi toetamisel sel aastal edasi minemas oma hea kooli ja hea lasteaia edendajatega. Kuigi ka alustavad koolid ja lasteaiad, kes on huvitatud väärtusarendusest, saavad tunnustusprogrammi tulla. Neil on sellel aastal lihtsalt see teekond veidi teistsugune. Paar aastat on meil nimelt sellised veebipõhised kursused. On nii sissejuhatus väärtusarendusse, sellise põhimõistestiku loomine, selle mõtteviisi loomine ja sissejuhatus väärtusarenduse analüüsi nii kooli kui ka lasteaia puhul. Et alustajad me ootame nendele veebikursustele, mis on siis täiesti tasuta. Aga tunnustusprogrammis sel aastal me lähme edasi süvendatult ja lähme edasi oma edendajatega. Ja seda just selle tõttu, et paremini siis koondada neid hea kooli ja hea lasteaia praktikaid ja neid jagada. Et üks suund, kust kaudu me jagame neid, on seesama hea kooli andmebaas, mida ma mainisin, kus on siis lasteaed koolide kogemused üleval ja on see ligipääsetav absoluutselt kõigile meie hariduses.
aga teiselt poolt selle jaoks samuti, et arendada edasi oma neid agendipõhiseid mudeleid, mis on siis peamiselt praegusel hetkel meil mõeldud klassijuhatajale, rühmaõpetajale. Oleme vaikselt alustamas ka sellist õpetaja-juhi mudeli loomist, ja ka siis koostöös selle sama võrgustikuga asutuse pidaja mudeli arendustöö on meil juba nüüd mõnda aega käimas. Et on üks suund, üks peamine suund siis selline. Aga ma arvan, et üks viis, kuidas eetikakeskuse tegemistel nagu niimoodi pidevalt kätt hoida, on see, et õpetajate lehe lugejad tuleksid jälgima meie eetikaveebi Facebookis ja paneksid endale kirja meie kodulehe, et seal on kõige värskem informatsioon meie sündmuste kohta, meie väljaannete kohta, meie koolituste kohta. Sest et neid asju tuleb päris palju, mis on meil nii-öelda ettevõtmises, et enne me just rääkisime siin toredatest raamatutest, et siis sellel aastal kuna meil on olemas Hea kooli käsiraamat, mida ma väga soovitan lugeda kooliinimestel, siis sellel aastal me hakkame koostama hea lasteaia käsiraamatut, sellist hästi praktilist toevahendit lasteaiale. Et kuigi ka see raamat on meil silmas kirjutatud nii, et me oleme tegelikult silmas pidanud lasteaia inimesi ka samuti, siis lasteaia inimesed on meile mitu aastat öelnud, et me tahaks täitsa oma raamatut ja me hakkame koostama neile seda täitsa oma enda raamatut. Et see on üks väljaanne, mis siis sellel aastal tuleb. Lisaks siis sellele näiteks selle lasteraamatu trükile ja tõlkele. Ei taha kuidagi õpetajat kuulaja, õigemini peab siin ütlema, mitte lugeja praegu, kuulaja pead võib-olla korraga liiga paljuse infoga üle küllata, et eetikaveebis seal tõesti, kui vaadata seda, et mida me kooli ja laste inimestele pakume, et siis seal on kõik alates sellest, et mis on meie nii-öelda sellised metoodilised vahendid õpetaja ja koolijuhi ja lastejuhi toetamiseks, erinevad raamatud, näiteks väärtuste mängud, et samad mudelid, mida ma just mainisin, aga ka näiteks meie sündmused, meie väärtustused konverentsid või koolitused, mis on peale tasuta, või siis selline muu üldharimaterjal, näiteks meie eelmiste aastate konverentsi salvestused, erinevad kollokviumid, seminarid, mida me oleme korraldanud. Väga palju sellest on üles võetud niimoodi, et see on täiesti vabavaraliselt kättesaadav, et meie jaoks on hästi oluline see, et ligipääs nendele teadmistele või siis praktikatele Eestist või mujalt maailmast oleks käe ja jala juures, et oleks hästi ligipääsetav. Et seal on see meie infovärav. Nii, ja siis kas me võime kokkuvõtteks öelda, et hea kool ehk hooliv kool ja hea lasteaed ehk hooliv lasteaed? Kindlasti võib seda öelda ja võib-olla ma lisaks enda poolt lõpetuseks seda, et kui me alustasime sellest, mis on nagu nii-öelda, mida need kriisid viimastel aastatel on näidanud meile, siis ma lõpetuseks tuleks selle sama mõtte juurde tagasi, et kool ja lasteaed on ühiskonna minimudelid ja nad ei reageeri. Väga oluline on võib-olla silmas pidada seda, et me ei ole koolis ja lasteaias või hariduses tervikuna lihtsalt selle jaoks, et reageerida sellele, mis meid ümbritsevas ühiskonnas või maailmas toimub, vaid ka selle jaoks, et kujundada seda. Et sellel aastal on eriliselt hästi meile meelde tulnud see, et meil siin demokraatlikus ühiskonnas võib tunduda, et need ühiskonna moraalsed või ühiskondlikud väärtused on kuidagi iseenesest mõistetavad, aga ma arvan, et see aasta, kui ta midagi meelde tuletas eriliselt teravalt, on see, et meie ise oleme nende väärtuste hoidjad ja arendajad. Just paneks rõhu sellele, et me oleme nende väärtuste arendajad koolis ja lasteaias ja et me suhtuks sellesse rolli
kuidagi kelmikalt ühtepidi ja sellise tööhooga, aga teistpidi ka tõsiselt. Aitäh ülevaate eest, mis eetikakeskuses praegu tehakse ja millele mõeldakse. Ja Aitäh sulle, Raivo! Mari-Liis Nummertiga vestles Raivo Juurak.